Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, mabalintan nga erugi ti business tabanang. Nalpasan ti karpintero ti paaparamid ko apaglakwan. Iti kumpormi ang masida dito'y arubayan amismaw. No kasta, rogyan tamot nga rudan ti aggatang kadagiti mailakaw. Wala. Saan matkit di a problema ti pangalaan ti ilakaw? Nasaya at mo't nga rod. Mausar tanjay lugan anagatang mo. Ison ti usaran ta amapan agangkat iti ilako ta. Wala. Saan na maus-usar da di alugan? Ta saan matakanayon arumuad da tao? Nga mausar ta itan. Kasano nga rod. Inta agatangan iti ilako ta. Intun parbagon. Ta iso ti pa nagideliver dagiti kunkunak apagalaan iti ilako ta. Nang lukat mo't gaya man ni Kapitan iti talipapana ba daong? Uy nga rod, limabasak itay, kit nagadot aggatang. Umasenson akarkaro ni Kapitan. Ngamsika, awan man lati diskarteng tapno umasenso tamag. Anya nga rod nga iti kayat mong aramidak. Ay kumang panunot kamutay iti business ta. Kit aglakot amutin na dito arubayan. Ti bagadan taon nga agtutulad ta. Mang panunot ka iti sabalay ba daw? Nakita mo ti pwesto da Kapitan Maray. Wan marituyang. Gimatangak pa'y itay itinatang at makasidsidaak itinatang. Kasla kinumpitin siya na ka. Agis istor ka. Ngam nang luka da mo iti pwesto da. Agsasabali kami mat itilakaw. Isturmat kanyak. Iso nga ayos laang, maray. Imbes adito'y agumatang ti tao iti masidada. Mapandan ijay. Adamo dagiti masidang ilaklakaw. Kas kumay ti dilata, noodles, itlog, red eggs, kan anyapay dita. Agsasabali mo tiramanda. Ay kun, may mayat mat no ada paglakwan itinatang kan karni ditoy. Tano makasidsida ka iti karne o di gumatang ka. Ay, oray kita maray. Kumapsot ti gumatang dito'y isturmaw. No bilang ta kumapso ti gumatang, anyangay nga rod. Saan lang mat asyak ti adda karbengan na nga agnegosyo. Diyak mat mabalin na mapanparitan ni Kapitan nga agnegosyo. Gumatangak man nana, iti may sakilo a karni ti baboy. Ay mabiit lang violet balasang ko. Imbaglakid din tada paggatangan iti karne diti ayan tayaw. Sana kon nga agpailay. Isupay mo aja plete. Ay, makatipid ka iti plete. Nang una, no si daon laang matimapan mo gatangan ijay. At tuyan ti may sa kilo a karne. At tuy matibayad ko, nana. Ay, agyaman balasang ko. Wan gayam. Awan so'y kan bawang ko, nana. At akadila ko yaw. Ay, awan. Ay, ano sa munti mapan ija istor ni Mari Kuanang. Iso ti aglaklako iti rikrikado. Karne, ikan kan nateng laeng tilako. Sige nga ron, nana. Mapanak nita istor ni Nana Kuanang. Anya day tabit-bit mo, Violet. May sa kilo a karnit baboy, nana. Ginatang ko man dita ayan ni Nana Banang. Awan mo't gayam lako na arikado. Dituyak ka no agumatang. Anya arikado ay ati gatangam. Soy kan bawang, nana. Ay, sige, mabit laeng, Violet. Kan paminta pa'y gayam, kan laurel mo't nana. O sige, mabit laeng, taalak dagiti gatgatangam, Violet. Kamalay ti imbaga ni Marito yang ako mapsot ti gumatang dito store ko. Ad-ado pa'y kiiden ti gumatang ita. Tano adda gimatang iti ayan ni Maribanang. Agdiritso damad dito ya gumatang iti rikrikadaw. Maya ti pwesto ni Maribanang. Pumigpig samot to istor ko.
Isu akaadwag to mo ti mangala iti bawang sibuyas ken laya alakok. Taado ti gumatang. Panagluluto manen iti pangal daw ba daw. Nakaluto akon iti innapaw. Anya nga iti iluto kasi data. Apay, awan mailuto maya. Awanen karga jeref. Inikat ko pa yun ati saksakan na tasayang ti kurintay. Kasta ya. Anya nga tati sidain ta. Mapan ka agremidyaw. Saan mo ako nang agsidata manen iti bugko aw? Mapanak langan, iti karayan. Mapanak agpidot iti aguraw. Isuman ti alsama masidain ta. Lumabasak man, ita pwesto da parintay. Kita, nado ti customer da. Nay, talaga nga do ti customer ni parenting ah. Ay lumabasak latan. Jak agpadlaw. Di na mga tamalasin ni parenting tabising aglalakaw. Pare ba daw? Na. Dumagas ka. Lablab sanak mo latan. Gumatang ka iti lakaw. Ura itin ko iti nalaka presyo para ken ka. Ay salbak. Nakita nakpay laing mate. Anya nga tati rason ko aya. Nya magkayat nga ibaga nga awan ko ratak. Ay, gumatang ka paray. Amok nga isulti paborito. Uray alam iti presyo apa naggatang kumitlaan. Ay, pasensya kan paray. Nga napunpuno pa lang ti karne, jarip may. Ha! Adda ka dita karne ti baboy. Karne ti baka. Ken karne ti manok, paray. Adu pa'y ti ikan. Kasta? Natanglatan ah. Adda pa'y natang miijay, paray. Nalaylay da pa yun ah. Aya! Ipapanam nga ron paray. Mapanak dita karayan, paray. Mapanak man nagpalamies. Sige. Ang umay kan gumatang dito'y ah. Ay, iwan paray. Umayak no may busan kamay. Kanituyang kaw iti abastaw. At tuyan ti agurong tuyan. Iluto mon tamangantan. Adaman papanak. Papanam, Mapanak agbirok iti pagsayatan ta. imbag magtanaka panunot kang agbirok iti pagsayatan ta. Kita umandag iti kaaruba ka mangrugidan nga umasinsaw. Datalaangan ti agrigrigat. Isungarod ako na kamapanak agsapol iti pagsayatan. Mapan ko pa siya rin, nagiti sigod nga mamaw. Bareng adda muda pagbaknangan. Oh, itaman pa yan nakapasyar ka ba dong? Kunak no nakalipat kan. Apay ko mamakalipat ang ngay, Marita. Ada siguro ka sa pula, miso ang nakalagip ka. Adda talaga, Marita. Anya ngay day ba dong? Madanagan nga rod. Umasinson dagiti karuba. Syaklangan ti saan. Ang mga no adda ang mumut arakay ta pagbaknangan. Ayaban nakmamay. Ay talaga mayat ti timing mo ba dong? Sakto. Ada pagbisbisi ak ita nga insuro matlaang ti amamok. Anya ngay dayta. Ay, adamat siguro cellphone mo at touchscreen. Ay adda. Ala, iyag mo tay surok ti aramidam. Aday ta, na-install kon iti cellphone mo ti kasapulam iti panagbak ng mau. Kasto iti aramidam. Makitam dagitoy nga item, ada presyo da saan ka day? Kit anya ngay taramidik dita. Agpili ka iti gatangem ka dagita. Apaman anagatang mau, ada sumangpet a binigat a kwarta keng ka, aging gaamay sublimet laeng ti inggatang mau, madubli pa'y ati kwartam. Kasla kamoy lang nagpautang. Kit agan anak, kasyay. Kaslakas tangag paisaw. No ad-ado ti item da agatangam. Ad-ado may ti garansya na. Wen, ado ti pagpilyam di tagatagam. Ada dita ti balor na, kanumanaw ti pagbalinan to ti kwartam. Sige, kaya't kumudya ay dakkel adagos ti maawat ka. Agrugi ka pa'y nga umuna iti nababa. Katapaman amabayadam ti ay ti maginatang mau. Ijay taon nga parang dagiti nangangataw amabalin mo apang pilyan. Sige nga rod. Uray agrugi ak pa iti nababa nga item. Binigat nga agpaiso asumangsang peti kwarta dito in-install ni Marita dito cellphone ko ah. 10 days lang. Mabayadan dan di pinaggatang ko iti item da. Mayat sa nga agpaiso ah. Anya day taya ba daw? Pagbaknangan nga raw nga insuro ni Marita ang kasapulan ti punan. Napay anya day ta negosyo.
Kasla ka mo lag pautang nga magsublin to ti kwarta king ka adublay. Saan la dublay? Triple pay no dadakkel ti balor ti gatangam nga itim da. Kasta, Isubay, isaw ti insuro ni Marita. Talaga gayam amayat ti adda business na banang. Ag may sabulan pa lang ti pwesto ta. Ang ay sus, dakalan ti naurnong ta. Ay, taawan mo't paggastusan ta, inteng. Iso talaga ang makaurnong ta. Idi pa'y kumaarinog yan, tada ito a business. Kumaa. Angam day, awan mo't oras kon amapan makitongtong kadagiti kukumarek. Ah. Siyak mo't nga may timabat-bati dito'y pwesto no kasta nga da ka ije barangay hall. Aganos ka, banang. Total, awan mo't maganap mo ang makichismis. Oh, Ay, mayat mo't ti makisarsarita kadagiti kukumari no maminsan, inteng. bayam nga iso dati umay dito'y ang makichismis. Saan mo't nga rod ang makaumay ni Kuanang? Tadamot istor na abambantayan na. Nituyangan Diyak mo ta saan mo't ang nagpakpakita dito'y pwesto, manipod ng lukat ta. Ura ni Badong. Di pa'y imay gimatang dito'y pwesto. Naglukatan dagiti item mababalin agatangan iti nangina. manungay ti presyo dagita nga item. Na, nagdadakkel mo ti pagbalin ng ti kwarta kadagito nga item. Nan kita agman. Antoy nay, Data 20 kay. Agbalintaw a 100 kay. uwi nga rod. Di ka pa agbanag. Aguray ka lang iti talo bulan. O di agremedyo ka iti 20 kay. Anya nga tanu isaldak ti kakaisuna adagata. Ay, wala niya. Numapalabas ti talo a bulan. Masakata mo laeng. Ala, mapanak agbirok iti pangisaldaak tuyan. Isaldam ti dagam kunam. Uwin paray. Ha? Saka mo lang iti lasod ti talo bulan. Apay agnegosyo ka paray. Saan paray? Secret kumutin no sa dino ti pangusarat. Naa. Ay sige, saldak ti dagam. Uray kat adamutin na urnong mikan ni Banang gapo iti pwesto may. Mabalin ka di nga agaramid ta itan ti kasuratan paray. Kalpasan na, ala akong ti kwarta. Una, inta ijay balay. Tagaramid ta ijay. Day tala aguray ang taramidin tatuyan. Nagatang kung ti item da nga agbalor iti 20,000. Kit agbalin to may nga 100,000. Ay na, nagmayata na biyag. Aguray lang ang taramidan ta. Wain, tuyang. Saan tan nga agrigat, akas kada pari inteng kan maribanang, akanayon amapuya. Hay, inton sumangpot ti kwartata. Gumatang tantumanon itinangin nga item. Tapno dakdakkel manon ti urayan ta a kwartata. Apayan nga ito yan. May sabulan lang tinapalabas. Ngamjak matin ma-open, da ito'y in-install ni Marita dito cellphone ka. Ay kat mapan ka iti ayan na Tamapan mo damagan. Ay mapana mga agpaisaw. Ang mga no aglalaglaang, Mike. Mapan kalatan iti ayan na. Taiso ti mangisurukan ka. Total, isumot ti nang ikarga dita cellphone mo. Ala ka raw, tamapanak. Itamot lang. Ay na, uray siyak badong. Diyak batin ma-open data iti cellphone ko. Inton bigat ko kumaama withdraw di 50k a kwarta. Gamsan ko na ma-open. Anya? Kaya't asawain saan tayo na maalat ti kwarta tayaw? Intarayan da tayon badong. Saan tayon nga amo ti pangkamkamatan tayo kadakwada. Sino nga mintin nang isuruking ka iti daytaya? Uray dyan ang isuro kanyak badong. Dakkel mo ti pukaw na. Anya? Apay ngamin na basta mamati ka Badong. Awan ti isi mani itan na panawan. Baknang tayon agpay suday ta imbagam anak salyam. Ay, kasanok pa'y amabayadan dyan saldak adaga ngay paray. Agnegosyo ka mat tapno inod ang mabayadan pare Badong.
Kita niya kay ti inegosyo. Naa, Halangan atuladan ka. Di bagamton nga agtutulad mabalin mo ti aglako iti sa balay. Saan mo nga min atuladan ti ilaklakaw? Aglako ka iti merienda. Kas iti banana Q, kamuti Q, fishball, kikiam. Ibirok mo nga min aparay. Oh. Halangan ron pare. Agnegosyo ak might. Tapno masakak ti dagakking ka. Ay, tatabadong. Gapo iti tarigagay mo abumaknang, saan mo nga inusar ti panunot mo? Ti kwarta ket nasken apagtrabahuan, tapno magunod tayo tinarangay apanagbian. Ala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdingan.